Sakitnya tu, eh, ado telepon mah. Ah, untuang-untuang lai piti masuak. Halo, sia ko? Ko awak Da, Latui. Oh, Latui. Ado nan bisa awak bantu? Kebetulan ado, Da. Apo tu, Da? Bisa balian awak cindua ciek, Da? Onde, maaf yo, Da. Iko bukan tukang cindua, tapi ko distro sepatu. Oh, maaf lo yo, Da. Kolak ado, Da? Indak ado. Alah, masuak telepon baliak. Ah, untuang ko barasaki wak. Kek cek lo. Halo, jo distro sapatu. Jo sia ko? Ko awak Da, Latui. Waang jo lai, manga lai? Ado cindua, Da? Dek, waang yo, ndak ado cindua siko doh. Ah, kolak, Da? Iko distro sapatu. Hah, masuak jo sakali lah. Lai banyak urang manalepon, pi urang mangarasau se. Bialah, ko mungkin ujian jo awak ko mah. Halo, jo sia ko? Awak Latui, Da. Waang jo baru, apo dek ang lai? Cindua, Da. Indak ado cindua deh, paja ko lai. Kalau kolak, Da? Indak ado. Deh, baa ko ceko bana nasib ko. Lai banyak urang nalepon. Tapi nan mangarasau se. Ah, ndak tu ah. Deh, ko den yakin paja tadi ko mah. Ko ndak mangarajoan, tapi nomor baru. Ah, bialah. Den angkek jo lah. Halo, sia ko? Ah, awak Gebot, Da. Weh, si Gebot mah. Ah, ayo, ado nan bisa dibantu? Ah, ado, Da. Ah, apo tu, Da? Ah, kawan wak si Latui ado nelpon tadi, Da. Lai, baa tu, Da? Kalau ado, baa ko ndak baantaan juo cindua kami, Da? Iko ndak tukang cindua doh. Iko distro sapatu. Huh. Gigik ang lai ko.